Хӕдзӕрттӕ ног домӕнтӕм гӕсгӕ аразынц, цӕмӕй алы бӕстыхайы дӕр алывӕрсыгӕй пайдагӕнӕн уа. Куысты ног амынддзинӕдты тыххӕй журналисттӕн радзырдта арӕзтады архитектурӕйы комитеты сӕрдар Цӕллагты Алыксандр. Кусӕндоны разамонӕг куыд бафиппайдта, афтӕмӕй горӕты ног объекттӕ аразыны фарстамӕ хъӕуы лӕмбынӕгӕй цӕст дарын. Ахсджиаг у удӕнцойдзинад, ӕдасдзинад ӕмӕ экологимӕ уӕлдай ӕргом аздахын. Уым республикӕ пайда кӕндзӕн канд Уӕрӕсейы нӕ, фӕлӕ ма фӕсарӕйнаг бӕстӕты фӕлтӕрддзинадӕй дӕр. Цӕллагты Алыксандры ныхӕстӕм гӕсгӕ велосипедисттӕн ӕмӕ фистӕгцӕуджытӕн хъӕуы саразын иу инфраструктурӕ, хӕдтулгӕтӕн ӕрлӕууӕн бынӕттӕ кӕртытӕй рахӕссын, сӕ бынӕтты та цъӕх фӕлыстмӕ аив фӕзуӕттӕ аразын. Уый фӕрцы фӕндаггон змӕлды уаргъ фӕрогдӕр уыдзӕн, цӕндтӕ та фӕкъаддӕр уыдзысты, зӕгъынц дзуапдӕттӕг комитеты. За последние 10 лет 10 азмӕ горӕты цард аивта, ӕхсӕнадмӕ фӕзынд ног райхалинаг фарстатӕ. Бындуронӕй аивын хъӕуы ног арӕзтӕдтӕм цӕстдард. Зӕгъын мӕ фӕнды уыимӕ, дӕ сывӕллоны нал хъӕудзӕн горӕты иу кӕронӕй иннӕмӕ ласын, рӕвдауӕндонмӕ кӕнод скъоламӕ, ома цӕмӕй уӕ куыст уа уӕ хӕдзары цур ӕмӕ йӕм фистӕгӕй бахӕццӕ уӕвын уа ӕнцондӕр. Нӕ хӕс у, фӕндагыл адӕм цӕмӕй бирӕ рӕстӕг ма хардз кӕной. Архайӕм ӕмӕ фӕнд кӕнӕм сындӕггай уым ӕрцӕуын.